En el año 2000, Rocío Carrasco y Fidel Albiac tienen un accidente de coche que les lleva al hospital. La hija de Rocío Jurado se sincera, y cuenta la discusión que mantuvo con su padre, Pedro Carrasco, durante esos días porque, a su parecer, este no trató bien a Fidel. Dejo de hablarle a mi padre por esa actitud que tiene, y yo tomo la decisión de que necesito un tiempo y dejo de hablarle durante un año. Las declaraciones, al completo, en el capítulo 3 de En el nombre de Rocío, solo disponible para abonados a Mi Tele Plus. ¿Qué pasó el día en el que Rocío Carrasco y su padre se reconciliaron? La cosa se solucionó, afortunadamente, pocos días antes de que Pedro falleciera. Me llamó a casa, que tenía los regalos de los niños y quería dárselos. En un primer momento me negué, pero vino. De esa conversación hablamos lo que tuvimos que hablar, y salió sabiendo lo que tenía que saber, y del resto que se ha dicho es mentira. Cuenta, además, que su padre pidió disculpas a Fidel en esa conversación por si había actuado de mala fe con él. Pedro y Rocío lloraron y Fidel aceptó las disculpas de Fidel. Respecto a esto, Raquel Moquera ha contado una versión distinta. Llegó a decir que Pedro se fue de casa diciendo a esta hija de P: "No la vuelvo a ver". Rocío responde: "Cuando me imita, cualquier persona que me conozca un poquito, sabe que yo me hubiese referido a mi padre de esa forma". Imágenes inéditas capítulo 3. La persona que conociera a mi padre, sabría que era incapaz de referirse a mí de esa manera. Por lo demás, lo que cuenta, es mentira. Aquella conversación se necesitaba tener, yo no quería, pero le hice caso a Fidel. Fue la mejor conversación que tuve con mi padre, fue sanadora y, si no hubiese ocurrido, yo, hoy por hoy, no me lo podría perdonar. Hay que ser muy ruin y zafio para usar esa conversación, y ese momento para decir todo lo contrario, y culparme a mí de la muerte de mi padre. Es de no tener moral para hacer eso. A Rocío le da pena, en el fondo, porque sabe que cuando Raquel dijo estas palabras no estaba pasando por un buen momento de su enfermedad, pero lo ha hecho varias veces. De hecho, tras esa entrevista en el Deluxe, Raquel fue ingresada en un centro psiquiátrico. Recuerda que puedes ver todas las declaraciones de Rocío Carrasco solo en Mi Tele Plus. La hija de Rocío Jurado se despacha a gusto destapando todas las mentiras que, según ella, Raquel Mosquera ha ido contando a lo largo de estos años.